mäi Gott, oh mäi Gott, du gesäis mech ganz kleng a schwaach, kleng a schwaach, mat der gréisster Aufgab beschäftegen, entschloss däi Wuert ënner de Massen ze erhiewen an deng Léieren ënner de Vëlker ze verbreeden. Wéi kann ech erfollegräich sinn? Et sief dann, et sief dann, du stees mir bäi mam Otem vum Hellege Geescht, du hëllefs mir zum Triumph duerch d'Truppe vun dengem herrleche Räich. Déi eleng, déi eleng eng Méi kann en Adler verwandelen, eng Drëps Waasser a Streim a Mierer an en Atom a Liichter a Sonn. O mäin Här, stee mir bäi mat denger triumphéierender Muecht, déi alles duerchdréngt, fir dass meng Zong däi Luef an deng Eegenschaften ënner all de Leit luewe wäert, luewe wäert, luewe wäert. Meng Séil iwwerleeft mam Wäin vun denger Léift an dengem Wëssen, dengem Wëssen. Du bass en Allmächtegen an du méchs, du méchs, wat och ëmmer s du wëlls. Déi eleng, déi eleng eng Méi kann en Adler verwandelen, eng Drëps Waasser a Schräim a Miere an en Atom a Liichter a Sonn. Déi eleng, déi eleng Eng Méi kann en Adler verwandelen, eng Drëps Waasser a Sträim a Mierer an en Atom a Liichter a Sonn. Oh mäi Gott, oh mäi Gott, du gesäis, wéi ech mech kleng a schwaach, kleng a schwaach mat der gréisster Aufgab beschäftegen, däi Wuert an deng Léieren erhiewen.